Api dulu guys, biar rapi. A little gecko on the wall, climbing high, don't let him fall. Tiny feet go tip-toe, moving. Aku taruh sini dulu guys. Nah, aku taruh dulu guys di sini guys. Semoga tidak ada yang memakainya. Aku istirahat dulu guys, habis kerja. Ngantuk banget sang AC bobo bobo pakai selimut biar gak kedinginan. Kan kita pakai AC.